COVID-19, kita harus mengerti bagaimana etika batuk dan bersin secara benar. Terkadang kita sering menggunakan kedua tangan kita untuk menutupi batuk dan bersin. Hal ini mungkin bermaksud baik, namun kurang tepat, karena kuman yang menempel pada tangan akan menyebar jika kita bersentuhan atau berjabat tangan dengan orang lain. Maka kita harus mengerti bagaimana etika batuk dan bersin secara benar untuk kita terapkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Ketika Anda sedang batuk atau flu atau bersin, gunakan tisu untuk menutupi hidung dan mulut Anda. Atau Anda juga bisa menggunakan tangan Anda. Jika sudah, pastikan tisu yang telah Anda gunakan ini Anda buang ke tempat sampah. Jangan lupa untuk cuci tangan dan gunakan air mengalir serta sabun. Atau Anda juga dapat menggunakan hand sanitizer. Dan pastikan ketika Anda batuk, flu atau bersin, gunakan masker untuk mengurangi